Allar nobi boyan goijjé. Bismillahir Rohmanir Rohim. الصلاة عماد الدين. Janabe Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam hádis córif mazé formadde, ó mor ummotor maiyafua de morotfua ól, murubbi hozorot ól, juan bái bondú ól, namaz hoóde yián keén zimma, keén daitto hoóit faróne? Ze honó añár ummotor maiyafua de morotfua namazor daitto yiánoré falon nogoríbo, namazor zimmadari yiánoré zimmadari buli nobuzí, duanor siçot boóiyoré namaz céc gorí felaibó, besakinar matá-hátar mazé fori namaz céc gorí dibó, kel tamacár mazé fori, bol kélar mojlisor mazé, tamacár mojlisor mazé, boirator mojlisor mazé cómoi di namaz céc gorí felaibó, manúic íba dinor etebare hoddúr tolat giyé hoóit faróne yá? Beci nisor takkar mazé fori giyé enkor. Hoóde keén nisor takkat foijjé dé? الصلاة عماد الدين. Ó mor ummotor maiyafua de morotfua ól, fordar bútore asé dé maa boinain ól, aijja kemor golti golti, kemor góror mazé doroza doroza boi boi uncódde maiyafuain ól. Azan giyé goi, fozoror azan hoçé giyé goi, zuhuror azan hoçé giyé goi, asóror azan hoçé giyé goi. Honó kisimor hóbor giri norakí, azanor honó fatta adda norakí. Uncár mazé táa giyé goi, zuhurottú loi asóror azan di felaiyé. Asórottú loi boiccé dé Allar bondi, mogoribor azan di felaiyé. Mogoribor ottór mazé nizor fuaindor hána fanir dondar mazé fori ecár otto gorí felaiyé. Ecár ottór mazé hána fani háite háite ecáror nomaz céc gorí felaiyé. Ó fordar bútore asé dé maa boinain ól, aijja nomazoré engori dam nodódde, nomazoré thalmothol gorí céc gorí felódde. De nomazor daitto niki Allahu tabaraka wa taala imandar maiyafua de morotfuare iman anonor baade nomazor daitto fottíkkan bála amolor agottú nomazor zimma ada goríbolla, nomazor daitto falon goríbolla añárar zimmadari gosái diyé. Ó Ruáingga juan báiyain ól, duanor siçor mazé boiyóre zuhur uttó giyé goi, honó hóbor nái. Asar azan di felaiyé, honó hóbor nái. Mogoribor azan di felaiyé, honó hóbor nái. Ecaror azan di felaiyé, honó hóbor nái. Mobail kusarar mazé tattái de mozza egarar mazé táa giyé goi. Ze nomazor daitto Allahu tabaraka wa taala iman anonor baade nomazor daitto gosái diyé. Ó musolman maiyafua de morotfua ól, janabe Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé formaiyé, nomaz hoóde yián din Islamor thuni. Aró keéngori buzáibo? Din Islam thuni, zendilla gór ekkán kayem táite thunir dorkar. Tuillar thuni diya fore, kuror thuni diya fore, ontóle sal yián kayem raká ekka ekka muckil né beci muckil ze? Beci muckil. Hotá yián ttu buzá zadde, añárar Islam dormo zará falon goridde así, Islam dormo zará manidde así, zará Allah gaibe Hóda uggúa asé dé yián ekkán biccác zomaiyóre iman ainní. Kolimaye la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze honó maiyafua morotfua kolima corif ibá ekkán ekhanar sáte fori felaiyé, tará imandaror bútore goli giyé goi. Iman ainné mottor taráttu nomaz ada goron tarár uore foroz óiye. Nomaz foroz gorí di felaiyé añárar uore. Hétolla Allar nobi formadde, nomazor daitto yián keén daitto hoóit faron hé? Ze honó Allar bonda bondi nomaz yiánoré torok gorí dóite gile, zendilla gór ekkán kayem táite thunir dorkar, Islam dormo yián baki tákite nomazor dorkar. Abar kiyór dorkar bóle? Nomazor dorkar. Ze nomazoré añár fua, onor fua, añár bái, onor bái, hás gorí juwan bái bondú ókkol, nomaz sára honókkan kamiyabi manúic foóñsi nofaribó. Kitab mazé lekér dé, fottíkkan amol, ze honókkan dorhar tuñí bála amol goródde, nomaz sára noforiyóre bála amol goródde óite géle yó amol yián wujudor mazé aní nofaribá hoódde. Yián wujudot no aibó. Amol yián wuzuni no bonibó. Yián fúlat dóille fatol ói zaibói. Amol yián ki ói zaibói bóle de? Fúlat tulane fatol ói zaibói hoódde tuáñr nek amol yián, zedin nomaz sára bála amol yián fura goijjé de óite géle. Hétolla Allar nobi janab Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين." Ó mor ummotor juwan bái bondú ókkol, fordar bútore asó de maa boinain ókkol, ummoti maiyafuain ókkol, nomaz hoóde yián din Islamor thúni. Ze honó maincé fañs wokto nomazoré woktor modde adai goríbo, din Islamor thúni, Islam dormo baki tákanor thúni zibá asé, ibáre hoóde manúic ibáye kaim raikké, alhamdulillah. Ibá kiyóre kaim raikké bóle ze? "من أقامها فقد أقام الدين." Ze honó maincé din Islamor thúni, din Islamor kuñça, din Islamor fala, ibáre kaim raikké manúic ibáye hoóde Islam dormoré kaim raikké, alhamdulillah. "ومن تركها فقد هدم الدين." Ze honó Allar bonda bondi din Islamor thúni, nomaz ziyán asé yíanoré torok goijjé de óite géle, nomaz céc gorí félaiye de óite géle, nomazoré borbad de félaiye de óite géle, "فقد هدم الدين." Hoóde manúic ibáye, hoóde ibá musolman dormor mazé, Islam dormor mazé manúic ibár namman baki asé de, mogor anduruni halot, bútorgor halot saá de óite géle, hoóde Islamor mula cíñor gujja mari diyóre, Islamor thúni uwa gorí tetta gorí félai diyé. Din Islam no hádom gorí félaiye hoóde. Íte din Islam céc gorí félaiye. "فقد هدم الدين." Janabe Rosul Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, ze honó maincé nomazoré kaim goijjé, woktor modde adai goijjé, hoóde manúic ibáye Islam dormoré kaim raikké. Ze honó Allar bonda bondi nomazoré céc gorí félaiye, nomaz talmutul gorí, nomaz zaya gorí félaiye, kaza gorí félaiye, ebbe fora no za, hoóde manúic ibáye din Islamoré céc gorí félaiye, munhadom gorí félaiye. Te de Islam yián Allahu tabarak wa taala añáráre Islami doulot, Islami zate kolimaré malamal goijjé, añí niyamot yián hásil gorónor baade, niyamot yián lot fonor baade zodi Islam dormo yiánoré añí zodi céc gorí de, Islam dormo borbad de félai de, sarang list ibár mazé uçí de óite géle, añálla de onolla Allah taalar torfóttu saza, azab, jahannamot za, mane, zeén ki Allah taala mokoror goijjé, yían añárálla ki hámaka za foribó ki no foribó ze? Allah zeén daitto diyé, daitto yían zodi falon no gorí de óite géle, oboicco añáttu de onottú saza há za foribó. Etolla onora fottí din hoódde, ulamaye keram ókkole, mubolligin hozorot ókkole onora fúnor, e hottó nomaz koza goillé, zodi bil uçí baade fori diyé de fozoror nomaz sóa, tale bale gali goríyore, neçattí uçár mazé bil uçí giyói de. Héen óiye de ki de gudda, 2 koror 80 lokkó bosór manúic ibáre jahannamot zala de óite géle. Manúic ibáye nomaz san thaim uore foribálla Allah taala zimma diyé de, zimmadari yíanor mazé gofolit gorí, susti goríyore, zimmadari yíanor zimmadari no buzíyore, añí zettór mazé thaim lari diyóre foijjí, Allattú bóle eén guccá uiththé de, eén guccá uiththé de. Allar guccá yían bóle ottún foijjonto faní no óibo. Bonda híbaye ham yían goijjé de híanor bodolar mazé Allattú eén guccá uiththé de, guccá yían bóle ottún foijjonto Allattú faní no óibo, ettún foijjonto guccá yían fana no óibo, zettún foijjonto manúic ibáre 2 koror 80 lokkó bosór jahannamot zalai no fare, nauzubillah min zalik. Héen guccá uiththé de Allattú. Zettór mazé añí edde one ham yían zettór añár bútore faa giyé, Allaye zettór mazé 2 koror 80 lokkó bosór jahannamot zoli baade, zalonor baade, toi bóle hottó nomaz koza goijjé de yíanor dade saza Allattú guccá homi zaibói de. Tóile nahormanir bútore ekka ekka goli gelam, mane beci goli gelam buijjé. Beci boro goddari. Hé tor goddar. Nomazoré torok gorá, nomaz koza gorá, nomazor mazé susti gorá, eto goddar ókkol Allar loi bifadi ókkol goddari gorí de bútore, héttor goddar Allar nozdikor mazé ar honikka nái hoódde ze. Etebare mor muhtorom buzurg dustó ól, e goddarittú louthi aiyóre, mon dilotí incállah, juwan óite, burá óite, fordar bútore asé de maa boin óite, zará uncár mazé nomazor wokto hoçí giyé goi, one ziya nizor dase híndilla ze honó hotá forda hoçí giyé goi, duaror mazé boi táki, juwan báiyain ókkol, bicí bicí manúic ókkol goldi goldi rasta sáñçi zargói de, ítara uncár mazé táki giyé goi, ítarattú honó hóbor uddúa nái. Foila cúrur mazé nomaz céc gorí felaiyé, híyar baade forda yó hoçé felai diyé. Etebare goddari yíanottú louthi ailé ki faida añárálla ekká ekká óibo náki bicí óibo ze? Etebare mor muhtorom buzurg dustó ól, juwan óite, burá óite, fordar bútore asé de maa boin óite, sobse foile añára to imandar, gaibi Hódar uore biccác goríyore, añára fañs wokto nomaz foribálla, tufi matát di, Kuran mojlis, hádisor mojlisor mazé fottíkkan bála amol añára rucni hásil goríbolla aiccí, añárar bútore imanor doulot asé de hétolla. Óne náki noó ze? Añára zettó imanor doulot yían hásil goijjí, imanor baade nomazor zimma ziyán añárar Allah taala añárare gosái diyé, nomazor zimma yían zimmadari buzíyore, din Islamore dóngco gorí felaité, din Islamore munhadom gorí felaité, din Islamore cíñoror gasór date thúnir gujja mari diyé, e leccí íbattú toba gorí, taiyeb boni toba goríyore, one de din Islamore kaiyem raké de gurúfor bútore goli zindigi haçaibálla añárar donara toufik dan gorouk. Hozorote Kafe Ahbar roziyallahu taala anhu, jolil kodor sáhaba. Tañí formadde, tañí bóle Touritore telawot, ek tarikor mazé Tourit kitabore telawot gorér. Ó juwan bái bondú ól, murobbi hazarat ól, fordar bútore asé de maa boinain ól, ekkena gorí diyan de héyalore, ikká motowajju diyore hotá hán fúnile, añárattú amolor mazé ana asan óibo. Hozorote Kaab Ahbar roziyallahu taala anhu, tañí bóle tarikor mazé Touritore motala gorédde, telawot gorédde thaimor mazé, tar nozoror mazé bóle eddúror mazé zaiyóre foóñiccé. Allahu tabarak wa taalaye Hozorote Musa poigamborore hétab goríyore bóle hoódde, Tourit kitabor mazé, ó Musa alaihissalam, añár nobi poigambor Musa, ahéri zomanar poigamboror ummot, añár dustó Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummote, zekkada tarare iman ananor baade nomazor daitto di, nomazor zimma di, ze honó uggwá Allar bonda bondi sobse foile fozoror dui rakát zodi manúic íbaye ada goré de óite gile, añí Musa poigambor, Allaye Hozorot Musa poigamborore hoódde, añí Musa poigambor, añár ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummote zodi fozoror dui rakát nomazor ada goré de óite gile, añí bonda de bondi, ze maiyafua de morotfuaye nomazore, fozoror nomaz dui rakátore ada goríbo forozore, añí dina din bóror, raite rait bóror, zibonor zedún guná goijjé, hé raite de hé dinor tamam somosto gunáre añí hoóde maf gorí diyum. Hozorot Musa alaihissalamore Allaye bóle hétab gorí hoódde. Hozorot Kaab Ahbar roziyallahu taala anhu sáhaba íbaye karguzari dedde, hoóde añí Tourit motala gorí de eçe faiyí de, Allahu tabarak wa taalaye Musa alaihissalamore hétab gorí hoódde, añí nobi, añár nobi Musa, ahéri zomanar uggwá poigambor Muhammod sallallahu alaihi wasallam aibó, híbar kissú ummot táibo thuta futa, hítara zodi fozoror dui rakát foroz zin nomazor iman ananor baade añí tarare zimma daitto gosái di imandarore, e fozoror nomaz zodi ada gorí de óite gile, hoóde dine, tamam dine de tamam raitor zedún guná goijjé tamam guná hoóde maf gorí dim, alhamdulillah. Híyar uore dusára lombor or mazé zuhur fozoror nomaz tomaiz gorí adai gorí félaibo. Fozorottú zonor baade añár bonda ókkolor uore zuhurottú aái foóñsibo goi. Fozoror baade añárattú hon nomaz fora foribó de? Zuhuror nomaz. Yar baade zettót mazé zuhuror sair háitta foroz zettót mazé ada goríbo. Foila rakator hoóde, fottí rakator fozilot hoóde alak alak diya zaibo. Alhamdulillah hoó. Yar fore zettót mazé zuhuror nomaz sair háit ada goríbo bóle foroz, fottí rakator fozilot Allah taalar torfóttu bóle alak bábe diya zaibo. Alhamdulillah hoó. Fottí rakator foriskar Allar torfóttu alak gorí diya zaibo. Ai Musa, zettót mazé añár nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor ummote zuhuror sair háit foroz ada goríbo, óide foila rakator bodolar mazé manúic íbar tamam guná hátár añí maf gorí diyum, alhamdulillah. Foila rakator bodolar mazé bóle zuhuror sair háitta foroz gorí diyé zuwa, foila rakator bodolar mazé bóle kiyóre maf gorí dibo de? Añí de onor, añár ma de onor ma, añár bóin de onor bóin. Fordar bútore asé zedún ma bóin anil asó, fottí uggwá ummote Muhammodiya maiyafua de morotfuar zuhuror zettót mazé sair háitta forozor mazé foila rakat zettót mazé ada goríbo, manúic íbar zibonor guná Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. Faida ekka ekka asé né beci asé? Híyar fore ai nobi Musa, añár ahéri zamanar foigamboror ummote zettót mazé zuhuror, fozoror sair háit fora foribó de, eçé dusára rakat zettót mazé ada goríbo, hoóde dusára rakator bodolar mazé tará zedún bála bála amol ókkol goríbo, amol híinor mazé añí uzoni banai diyum, alhamdulillah. Yáni ki hoilé de diya, añárar fottíkkan bála amoloré bóle Allar kudurotor bengóttu Allah nizor zubane Hozorot Musa alaihissalamore karguzari didde. Ai Musa, añár ahéri zamanar nobir ummote zettót mazé foila fozoror dui rakát fori félaiye, híyar baade zuhuror nomaz zettót mazé tarár zimmar mazé aigiyé goi, okto goille mottor zuhuror nomaz fora, zuhuror nomazor ada gora, añárálla zoruri ekka ekka óine bicí óiye ze. Zettót mazé zuhuror nomaz añárar uore foroz ói giyé goi, e zuhuror nomaz zettót mazé sair háit ada gorír, foila rakator bodolar mazé, ai nobi Musa, añár dase ahéri zamanar nobir ummotor foila rakator mazé tarár tamam gunáre maf gorí de farim, alhamdulillah. Híyar fore zettót mazé dusára lombor rakat zettót mazé ada goríbo, tará zedún bála amol goríbo, fottíkkan bála amolor mazé añí cíca dhukai dim hoilé deri. Subhanallah. Buzini banaibo mana? Mane ziya, one 1 kezi mas zodi mafot dóito gile, mane ziya, héçe zodi ettór uggwá cícar dola otóba luwa uggwá de félai di dóito gile, 1 kezi zagar mazé 10 kezi, 15 kezi óibo ki no óibo ze? Bútor uggwá bout zon falda mar ókkol engori hoódde no ze, keñsa luwa oçá hottú lagai diyóre zuwa, añárar decór mazé ekkuare 1 mon, mon, 2 mon moris, 3 mon, 10 mon moris ódde mafito. Eçé bas kettú fúna giyé de, ítarattú bóle hat asé. Eçé oçá hottú zodi ekkán lagai di faijjé de óito gile, zeto diba do héçe mon no fura hoódde. Héndilla mar ókkol asé ki nai ze? Héndilla mar eçé yó asé. Besa kina goródde eçé bout Allar bonda ókkol asé. Allah taráre ínte hefazot gorouk, amin hoó. Zettót mazé dusára rakat zettót mazé ada goríbo, Allaye bóle Hozorot Musa alaihissalamore hoódde, "Ai nobi Musa, dusára rakator bodolar mazé añí tará zedún nek amol goríbo, nomaz foribó, Kuran Córif telawot goríbo, sódka goríbo, zokat ada goríbo, ruza rakíbo, maa bafor etaat goríbo, one ziya nizor fuaindóre dini cíkka dibo, fottíkkan bála amolore añí uzoni banai diyum." Hone hoiyé de? Hone hoódde de? Allaye haré hoódde? Hozorot Musa foigamborore hoódde. Ai nobi Musa, fottíkkan amol añí boro de, aitta gorí amol zodi goré de óito gile yó, añí enor uzoni banaiyum. Tamam guná zodi ek falda mazé tuli di de óito gile, uzoni banai de, uzoni banai de amol iyanore ar falda dile, íbar nekir falda iyan bari zaibo, alhamdulillah. Hén uzoni banai diyum, añí tar nek amolore, zuhuror dusára rakator ebozor mazé. Zuhuror nomazor ho rakator ebozor mazé ze, hotá onora diyan gorí fúinno, monot rakíle incállah faida óibo. Fottíkka de amol zodi yad gorí fari de óito gile, baittá baittá gorí hoiyum onorare, ene ziya, onora zodi monot rakí faro, amol goitté asan óibo. Monot no táile amol gorá no za. Hétolla onorá ekkána yad rakí faro de, hé cók loiyóre fúnile behétor óibo. Han edde diyan kéyal ikká diba. Ikká ikká diyanore no duraile, incállah, añí acá gorír onoráttu monot táibo, zehónor mazé foribó. Foóila fójoror dui rakátor mazé keén goríbo hoiyé de? Hotá monot raká foribó, añí mazé mazé onoráttu fusár goijjúm. Waz goríbar cómoi waz hoiya hoói zargói, fúniya fúni zargói. Diyan edde kéyal híkka no donor zoriya añáráttu foóra zagói. Foóra zaile mottor amol gorá muckil ói zagói. Óne náki no ze? Monot no táile amol keéngorí goríbo ze? Monot táa foribó amol goitté. Hétolla foóila dui rakátor mazé añáráre keén goríbo hoiyé de? Allaye Hózorot Musa alaihissalamore hoódde, añár ummote Muhámmodiyaye, ummote Muhámmodiya ahéri zamanar nobir ummote zodi fójoror dui rakát nomazore adai gorí dite gele foóila cúrur mazé añí tarár tamam dinor de tamam rator guná tará maf gorí di félaiyum, alhamdulillah hoó. Yar baade zuhuror sair rakát tará ada goríbo, fójoror nomaz fori félaiyé to. Yar baade hon nomaz ada gorá foribó de añáráttu? Zuhurottú zettót mazé ói azan diye muazzine, zuhuror nomaz daitto yían añáráttu falon gorá foribó. Zettót mazé zuhuror foóila rakát ada goríbo, foóila rakát ada goillé mottor zuhur de fójoror dormiyanor mazé insán háñti de becóm ói zagói, náki no ze? Insán hásiyot añáráttu becóm óne náki no? Ói zagói, ói zagói. Zodi zuhuror sair háitta foroz ada goríbar cómot mazé, foóila rakátor mazé, híbar amolor mazé ziín kutayi faa giyé, ar nahórmani faa giyé, foóila rakátor mazé nahórmani hín maf gorí di félaiyum. Yar baade dusára rakát zettót mazé ada goríbo, dusára rakátor ebozor mazé, bodolar mazé, añár banda de bondi ókkole zedún bála amol goríbo, fottíkkan bála amolore uzuni banai dim, alhamdulillah. Ki banai dibo bóle de? Uzuni banai dibo, bema bór gorí dibo hoódde ín. Allar kuduroti zubane zodi añí edde onor amol ínore bór gorí dibá hoódde gile, ekka ekka bór óibo né beci bór óibo? Eén kiyá Allattú eén bola duri kiyá bór gorá forer? Hé, Allahu Akbar. Keéngorí Allar cúkuriya ada gorí kul gorí faijjum. Allattú eén gorí kiyá uzuni banaiyóre añáráre bola duri ere cíl golai diyóre, cíca golai diyóre, añárar amolore bór gorá forer? Kitab malik edde kiyólla gorá forer hoit fare né? Allattú Allar bandare jahannamot dito mone hoó de, hétolla gorér de. Alhamdulillah hoó. Kiyólla gorér de bóle de? Keén de dito mone hoibo? Ó juan bái bondú ól, murubbi hozorot ól, añárar decór mazé accílam de ottór mazé murubbi ókkole báñcco zurun dito. Ki zurun dito de? Báñcco, báñcco, eçé de báñcco bana de nái. Zana de ítarattú de foóra zagói, endilla ói ar hoó bosór táile foóra zaibo far lagen. Hé, bana no zar de zuwa. Te báñcco zurun dito óite gile, eçé átu zuhuror azan diyé. Báñccor mazé bóle eçé ama tama diya foré. Murubbi ókkole hoói dibo, añára de no zani uá. Eçé bóle ama diya foré, ki ki diya foré. Tóile tuñí zuron diyóre, tolagán zuriyóre, zuhuror nomaz foitté giyó goi. Tóile há zuhuror nomaz dua fori aicó de, tuáñttú uggúa titi titi añára de uggúa góror mazé fua asé. Te dór, te dór, madi zane. Lebainna lebainna bafe de maáre dhaki zane, kene añçe, kene fori zagói. Hé cómot mazé fuaindóre ador, maa bafottú ekka ekka ador lane beci ador lage. Ekka ekka ador lane beci ador lage. E titi titi añçe de fua íba zettót mazé fak háiyore barandar mazé foóñiccé goi. Tuñí zibá báñcco zuron diyóre, zuron nomaz foribálla mosjidor mazé aigiyé goi. Zuhuror nomaz fori zaite zaite fua híba lof faide óite gile báñcco híba ki hefazot goribo náki nac gori felaibo, keén hoó? Íba raikké né ze? Allah. Zuribálla de zuron nai, eçe betur de báñgi felaiyé. Amar son bettún gom táito de abar zuron di banai faittá. Zai sódde eçe bet hoçé giyé goi, tuáñr ama hoçé giyé goi. Yá zettór mazé báñccor ama céc gorí felaiyé, tuáñr sukor mazé ama aigiyé fidin. Foila hondilla muhábbotor nozore saiyé fua íbare yá. Ki ador lade ettó dinor mazé, ói náki no de? Zará fuaindór maa baf boinno, hé thaimor mazé, hé cómor mazé, lebainna lebainna bafe de maáre dhaki zane de óite gile, kene añçe, kene fori zagói de engori de óite gile, fua íbare ekka ekka ador lane beci ador lage. Yá zettór mazé tuáñr ama zettór mazé céc gorí de felaiyé, tuáñr sukor mazé ama fori giyé goi, forda aigiyé goi. Zai mottor barandar mazé tuñí fua íbare lof faiyó, báñgi gorí gorom sor mari diyé. Ói náki no de? No mare? Mari diyé. Aháma guccá ói giyói murubbi. Aré bura óile de hoó no foré, bura maincór de guccá beci. Manúic bura ói gile guccá beci. Tóile há, tuáñr amanot céc gorí diyé, tui edún mehénnot gorí zuron diyó de maccó. Edún hoctho gorí óre, zuron di honódilla tokolifottú asán eri aste aste banaiyóre uçí mikká uçí badiri diya, ói né ki no de? Há, tuñí zette mehénnot, rot hóros óiye, dhemak hóros óiye, tuáñr cómoi zat óiye, íinor mazé ekkána gorí tuáñr adoror titi titi añçe de fuai baiye bec ken goijjé mottor gorom suar maijjé ki no maró? Tóile bacca yíanor muhábbot fuattún aró okti toror eri. Ek yíanottún ar ki fuar muhábbotottún yían bec óibo né? Héttunor mazé okti toror uore yíanor muhábbot fuattún bec óiye ki no óiye, no óiye? Bec no óile fua ibáre en muhábbot roibar safor maitto né? Tóile há, ek hotá bacca zuron diyó de hé, ama nuksan gorí félai de yíanor mazé, tuáñr muhábbotor holizar tukura fuaré zodi suar maribálla, tuáñtte bafani no aiyé de óite gile, tuáñtte eddur muhábbot foijjé de óite gile, Allah ye añáre de onoráre muhábbotor nozor loi, rahámotor banda loi tuáñre de onoráre foida goijjé de né ki no de? Añára náki foida goríbolla añárar ekká defar asé né duniyar mazé? Añára ekká keén gorí fari sai, héen gorí añárar bafdadaye honó dorhás goijjé né de? Goijjé né bái? No goré. No gorónor baade yó Allattú doya laiggé dé, Allattú muhábbot laiggé dé, añáráre rui zominor mazé de feçái, kessú mehénnotor moidanor mazé, entán gamma de feçáiyore, entánor mazé fas gorái, Allattú boro boro hádiya dibálla monca óiye dé tálla, añáre de onoráre rui zominor mazé lamai diyé en hoddé dé. Allattú gúra garáiyore bicí hádiya dibálla monca óiye dé tálla bóle. Subhanallah. Tóile há hotá yián hoitó saidde, en muhábbot doya gorí, muhábbot gorí añáre de onoré foida gorónor baade, aññí edde honór kutair zoriya, aññí edde hone Allar ótha no manonor zoriya, fuaré zeén bafe gorom suar maijjé, Allar gorom suaror mazé, onoráre yar agottú hoiyí, Allar gorom suar hondilla hoit fare né ze, añári bade sátanik fuijjé de na. Ói né ki no ze? Aññí done diba suar maijjé, sát fuijjé de, Allar gorom suar híbar mazé 2 kuçi 8 lokko bosór foribó. Suar ekka ekka bari óiye né, bicí bari óiye. Íba Allar suar. Íba hár suar ze? E hottó nomaz, fozoror nomaz san bidhuri bade foijjó diya, bála 5 minit cómoi bec kom óiye de. Ói né ki no ze? 5 minit age uiththá buli ore nomaz san koza no óito. Zettór mazé 4ta de, 4ta zettór mazé bil uçí giyé goi, ótoto fori diyo. Hé nomaz 5 minit cómoi bec kom óiye de, nomaz Allar gorom suar maijjé de, íbar mazé 2 kuçi 8 lokko bosór jahannam zola foribó. Tóile hotá yián hoitó saidde há, apna zagar mazé aiyí, zettór mazé zuhuror dui rakát zettór mazé ada goríbo, héttór mazé Hozorot Musa alaihissalamore Allaye formadde, "Ai nobi Musa, añár ummote, añár bonda bondi ókkole zettór mazé zuhuror sair rakát ada goríbo, foila rakátor mazé íbar fozorottú zuhur foijjonto ze nahormani, ze kutai, ze añár loi beadobi goijjé, faa giyé de asé, hín sobgula beggún, sob beggún maf gorí de felaiyum, alhamdulillah. Dusára zettór mazé ada goríbo, dusára rakátor bodolar mazé íba zedún bála amol goijjé de asé, fottíkkán bála amolor mazé cíca dhúkai diyum, alhamdulillah. Fottíkkán bála amolor mazé bóle Allah ki dibo? Allar kudurotir zubane hoódde, aññí uzuni banaiyum amol iánore, uzuni, bicí uzuni banaiyum amol iánore. Tóile uzuni kiyólla banadde, añáráre Allattú hoçé dito mone no hoódde tálla bóle? Jahannamot dito mone no hoódde tálla, alhamdulillah. Hoçé dito mone no hoódde tálla? Bola duri thíli jonnotot dibolla saádde, túra mura goijjé de inor mazé bóle Allah taala bor gorí dibo, bor gorí dibo amol inore. Tóile buzá giyé, yíantu buzá giyé tóile nomás sára zedún amol asé, amol ín fúrattún aró fatol óibo. Kiyottún fatol óibo ze? Nomás sára sódka goijjó, nomás sára zakat ada goijjó, nomás no fori maa bafor etaat goijjó, nomás no fori mosjid bañdí diyó, nomás no fori mosjidor hédmot goijjó, nomás no fori zeén hoddúr bála amol goijjó, e amol yían fúrattún aró fatol óibo, hotá yíantu buzá zadde. Onek no ze? Zettór mazé manúic íba nomás no fore, amol yían uzoni no bone, boro ola, uzon ola no bone, uzon ola zettór mazé no bone, nekir de bodi zettór mazé falda uore tuli dibo, bodir falda bari ói zaibou goi, nekir falda keñt gorí uore mikká uçí zaibou goi. Hétun ma fóristare othar gorí dibo, hoóde añár bonda ibáre loi za, jahannamot loi za, foóñsai de, nauzubillah min zalik. Kiyá amolor mazé ki no aiyé de tálla? Uzoni no bana de Allah taala. Uzoni no bana de kiyór zoriya, abar kiyór karone? Namazor, namazor no foronor zoriya. Zuhuror nomaz no fore de. Íbar amolor mazé uzon no aiyé, bór no aiyé. Fatol ói giyé goi amol. Fulattún ar fatol ói giyé goi. Maiffe mottor bálagin ór mikká uçí giyé goi, buragin honikka fori giyé goi. Ei jahannamor faisala ói giyé goi. Nauzubillah min zalik. Allah añáráre íntu hefazot gorouk. Hétolla hoódde, añí nobi Musa, añár bonda bondi ókkole, ahéri zomanar nobir ummote, zettót mazé zuhuror sair rakát ada goríbo, dusára rakátor bodolar mazé hítar amolore añí uzoni banaiyum, alhamdulillah. Yá dusára rakátor zoriya añárar amol boro lab óinne, óinne naki no óinne? Yar fore ar ho rakát táki giyé goi? Ar ho rakát asé zuhuror nomaz? Ar dui rakát nái ze? Zettót mazé tesára rakát ada goríbo, óto tesára rakátor bodolar mazé zedún asmanor fírista ókkol asé, añí nobi Musa, zedún asmanor fírista ókkol, nurani fírista ókkol asé, zettót mazé zuhuror tesára rakát ada goríbo, fírista bóle beggún dol óiyoré e bonda híballa mogferotor dua goríbo, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah, Allah, Allah keén meherbani gorédde yá. Ó Allah, Allar cúkuriya keéngori añára ada gorí kul gorí faijjí mor bazi ól báiyain ól. Zettót mazé tesára rakát ada goríbo, añí nobi Musa, Allaye hoódde hoódde Musa alaihissalamore, ó añár foigambor Musa alaihissalam, zettót mazé ahéri zomanar añár dustó Muhámmodor ummote zettót mazé zuhuror tesára rakát ada goríbo, tesára rakátor bodolar mazé asmanor mazé zedún nurani fírista ókkol asé, honikka goni kul gorí faribó né ze? E Allah zane de. Allar elóm hodún asé, Allah hodún foida goijjé hone hoibo. Asmanor mazé hodún asé hone hoibo. Zobinor mazé yó fottí zaga zaga fírista bade ere kessú nai ze, añára no dekí diri ze. Fírista bade kessú nai zobinor mazé. Héndilla asmanor mazé héndilla. Tóile tamam asmanor fírista ókkole bóle ki goríbo? Nomaz foijjé zuhuror tesára rakát ada goijjé de uwá, híballa Allar dorbaror mazé guná maf saibo, alhamdulillah. Ki maf saibo de? Guná hán na maf saádde no. Allaye mokoror gorí diyé de ítarar guná añárálla. Hé etebare saide óite gile, hítara añárar hádem eri de, óine naki no de? Hítara añárar ki? Hédmotgor. Nomaz fore de musolli ókkololla Allah fírista mokoror gorí diyé, ze hono maincé zuhuror tesára rakát ada goríbo, asmane tamam fírista ókkol dol óiyore Allattú guná maf saibo banda híbar hókor mazé. Dutiya lombor mazé bóle Allar dorbaror mazé rahámotor sual goríbo banda híballa. Alhamdulillah. Halla ada goijjé, halla gorédde de, zuhuror, fozoror nomaz foronor baade kiyór ada gorédde íbare? Zuhuror ho rakát ada goijjé yá? Ho rakát óiye? Tin rakát, mone rakkíyum. Añí nobi Musa, añár dustó ahéri zomanar nobir ummote zettót mazé zuhuror sóuta rakát zettót mazé ada goríbo, zettót mazé sair lombor rakát íba ada goríbo, hoto rakát íbar bodolar mazé añí jonnotot de asé asmanor gate doroza zin asé beggún kúli di felaiyum, alhamdulillah. Tóile sair lombor rakátor bodolar mazé bóle Allahu tabarak wa taalar rahámotor sodkaye asmanor doroza zedún gate ókkol asé, fottíkkan gator uore Allahu tabarak wa taala rahámotor gate, doroza Allar rahámotor fokkóttu Allah taala kúli dibo, alhamdulillah. Zettót mazé asmanor doroza zettót mazé gate ókkol zettót mazé kúli di felaiyé, jonnotor húr zara asé, hítara bóle, ó zuhuror sair rakát nomaz ada gorí duwa, e bonda íbar uore sai táke, alhamdulillah. Jonnotor húr ókkole bonda íbare sai fariban. Nizor zamaire, cúarore sai fariban. Kiyá nomaz foille Allah ki dibo hoiyé? Nomazire ki dibo hoiyé? Jonnot. Jonnot yián ende sitil, onorar ende hól gosái dibo, en taijjo niki? Hól dibo de no, héçe ham asé. Asól ham de héçe, héçe kiyór ham héçe? Tóile há, sóuta rakát zettót mazé ada goijjé bóle, Allahu tabarak wa taala, Allah Hozorot Musa alaihissalamore hoódde, añí nobi Musa, añí foigambor, tuñí gone, añí zettót mazé añár ahéri zomanar nobir ummote zuhuror sóuta rakát zettót mazé ada goríbo, asmanor doroza kúli di felaiyum, zettót mazé kúla ói giyé goi, mane, ar zominor mazé hoódde jonnotor húr ókkole nomaz fore de manúic íbare de sai fare, mane, alhamdulillah. Tóile nomaz foronor mazé laf ekka ekka asé né beci asé? No foronor mazé hóti ekka ekka asé né beci asé? Añí nobi Musa, yá zuhuror sair rakát foijjé ói giyé goi, zettót mazé asóror sair rakát foroz ada goríbo. Kiyór ada goríbo de? Asóror sair rakát zettót mazé ada goríbo. Añí nobi Musa, Hoóde añár bonda de bondi ítarar asóror sair haitor bodolar mazé zedún asmanor fírista asé, híyar bade zedún zominor mazé Allataala fatáiye de, lamai diyé de fírista asé, foóila de bana asmanor gíne goijjíl de. Asmanor gíne mokforotor dua zuhuror sair haitor mazé goijjé de. Zuhuror tesara rakator mazé, hoó rakator mazé, onora mone raikkó hotá. Zuhuror tesara rakator mazé asmanor fírista dua goijjé de, itarálla, nomás foré de manúic íballa. Zettót mazé asóror sair haitor mokforot ada goríbo, Allahu tabarak wa taalar dorbaror mazé, ar nobi Musa, ai nobi Musa, Allaye, Allar Hozorot Musa alaihissalamore hoódde, zettót mazé añár ahéri zomanar nobir ummote asóror sair haitor ada goríbo. Asóror hoó rakat? Sair haitor ada goríbo. Asmanor mazé zodún fírista asé, zominor mazé zodún fírista asé, beggún bóle ek zaiya óiyore, ettefakor sáñte e asóror sair hait ada goré de manúic íballa Allar dorbaror mazé guná maf saibo, alhamdulillah. Ki saibo bóle? Guná maf saibo. Hoóde aró ki goríbo? Mokforotor dua magibo, añáttu rahámotor sual goríbo. Ai nobi Musa, ze honó uggúa añár bonda de bondir hókor mazé añár fírista ókkole, asmanor de zominor fírista beggún mili zuriyóre mokforotor dua maiggé, añár bonda de bondi íbare añí honóttu mazé jahannamot no dim, alhamdulillah. Asmanor de zominor fírista miliyóre ze bondar hókor mazé bóle mokforotor dua maiggé Allar dorbaror mazé, nobi Musaye, mane Hozorot Musa alaihissalamore Allaye hoódde, añár bonda de bondi íbare añí honóttu mazé jahannamot no dim, alhamdulillah. Tóile jahannamottú basito mone hoilé tóile foóila fozoror nomaz foijjí, híyar bade zuhuror nomaz ada goillám, híyar bade asóror nomaz ada goillám. Tóile asóror nomazor faida, folafol ki failam de tóile asmanor de zominor fírista beggún dol óiyore manúic íbar hókor mazé mokforotor dua maiggé, dua maiggérar Allah kobul goijjé. Allaye, mane Hozorot Musa alaihissalamore hoódde, ze bonda de bondir hókor mazé asóror sair hait foijjé de yíanor hebodor mazé, bodolar mazé miliyóre dua maiggé, bonda íbare jahannamot mazé no diyum. Alhamdulillah. Híyar bade asóror nomaz fori felaiyé hé, yá ar hoótto asé? Ar hoótto asé? Dui ottó mogribor de ecá. Ar hoótto asé ze? Híyar bade, ai nobi Musa, ai foigambor, añár ahéri zomanar ummote zettót mazé mogribor tin rakát foroz ada goríbo. Mogribor honiyot? Mogribor foroz hoó rakát? Zettót mazé mogribor tin rakát zettót mazé ada goríbo. Ai nobi Musa, añár bonda de bondir hókor mazé, añí asmanor mazé zedún doroza asé, get asé, mane get ín beggún kúli di felaiyum, alhamdulillah. Bonda híballa bóle asmanor doroza Allataala kúli dibo. Kúli donor baade añár bonda íbaye mogribor tin rakát fori baade duniyar de ahérator bahábudilla, duniyar de ahérator kamiyabilla, Ruáingga, Ruáingga buli decót zai faribálla. Zará mujahidin ókkol asé, mujahidin ókkol kamiyab óibolla, dui cót doc zone házar házar kafer mari faribálla. Ziyán gorí Allattú honó uno asé né ze? Ze honó forkare dua goríbo, añí duaré hoóde forda sára kobul goijjum, alhamdulillah. Hozorot Musa alaihissalamore hone hoódde hotá ín? Hone hoódde? Allar kuduroti zubane hoódde. Ín wake kissá háni no. Allar zubane Hozorot Musa alaihissalamore hoódde, ai nobi Musa, zettót mazé mogribor tin rakát zettót mazé fori felaiyé, hoóde añár rahámotor bándal ar bordac gorí no fari. Alhamdulillah, hoó na? Añár rahámotor bándal zettót mazé bordac no óiyer, asmanor doroza kúli di felaiyí, zettót mazé doroza kúla ói giyé goi, añár bondaye duniyar de ahérator kamiyabir mutallek ze dua goríbo, dua yían añí forda sára kobul goríbo, alhamdulillah. Yar fore ar hoótto asé? Ar hoótto ze? Alhamdulillah, onorattú monot asé. Ekkana forar mazé bec kom óile, alhamdulillah, fañs ottó yían ebbe fora no zano ze. Alhamdulillah, cúkuriya. Hían monot asé de betor. Allah zodi híanoré monot gorí gorí onorá zindigi goródde gile, hían ekkán din Islamor ciyaror bútore, mane de din Islamor de asé ahkamat ókkolor bútore, añárattú fañs ottó nomaz daitto asé de, yían zettót mazé mani loiyum, fañs ottó, fañs ottó yad gorónor zoriya, óite fare Allah taalar rahámotor bándal mazé zos mariyóre, manúic íbare fañs ottó nomaz koza no gorí, ada goríbolla toufik dit fare. Óne ki no ze? Etolla fañs ottó monot asé de, yían cúkuriya, alhamdulillah. Yar bade zettót mazé ai nobi Musa, añár dustó ahéri zomanar nobir ummote zettót mazé ecár sair rakát forozoré ada goríbo. Ecár hoó rakát? Sair rakát forozoré zettót mazé ada goríbo. Ó ummot ól, Allar bonda bondi ól gom gorí eklas niyóte fúniyum, onoráttu yad goríbolla, monot rakíbolla cesta goijjum, incállah faida óibo. Zettót mazé ecár sair át ada goríbo, Allah ibá hoódde Musa alaihissalamore hoódde, "Ai nobi Musa, mogor nuwa sóri felaiyé, yá ecár to zettót mazé óiye, ecár sair át forotté zettót mazé ada gorí felaiyé." Héttor mazé duniyar mazé zedún baccágiri gorér, rastiri gorédde rasthor ól asé, zedún sultonot baccágiri, razagiri gorédde, hoódde beggúnoré dola gorólle, razagiri beggún dola gorédde óito gile, rastrir mazé zedún suru saman ókkol, naze niyamot ókkol, fottí hókumot, fottí baccá razattú, mane niyamot, Hódar dan niyamot, Allar diya niyamot, kafer óileyo, musolman óileyo, ekka ekka asé né beci asé? Fottíkka niyamot ada gorédde óito gile, dola gorédde óito gile, zedún manúic íballa faida no óibo, zettór dase manúic íba tokka ola no bonibo, fottí uggúa baccá ókkolor, raza ókkolor raḍu uggúa manúicoré gosái diyé de óito gile, híba zeddúr tokka ola no bonibo, ecár sair át forot ze honó añár bonda bondi ada gorédde óito gile, ai nobi Musa, añár bonda bondi íba tokka hoddúr uñsol óiye hoóit faro né? Hoddúr buron óiye hoói faro né íba tokka? Hoódde zedún duniyar baccágiri ókkol asé, zedún dase baccágirir matá átor mazé zedún naze niyamot ókkol asé, hedún naze niyamot, hedún baccágirir raḍu uggúa maincé hásil goijjé de óito gile, híba zeddúr tokka ola boni no fare, héttún aró kuthi kuthi guna hoódde manúic íba tokka hásil goijjé, alhamdulillah. Tóile añárattú duniyar baccá kiyólla lager ar? Hé, fottí uggúa baccá dola goillé zedún raḍu óibo, zedún pawar óibo, héttún aró supar pawar Allahu tabarak wa taalar rahmotor sodkaye manúic íbare dan goríbo, ze maincé ecár sair át forot ada goríbo, alhamdulillah. Faida ekka ekka asé né beci asé? Tóile nomaz fozor lóti cúru gorí hoótto óiye, eçé maza hále hone gaille de asé né? Eé? Allaye Hozorot Musa alaihissalamore ek kutulite hoó hoói zadde héçe, asórottó otóba moorottó bicí dua dua óile ekkená goríyore, besa kina bec óile, dúr ecárottó mazé fori dui mori, moorottó ekká bad de, en asé né ze? Ek kutulite fozor lóti ecá foijjonto goni diye ki no de? Yián buzadde, ó ahéri zomanar nobir ummot ókkol. Eçe zodi onar maze maze zodi one diya fon mosolle mare de óito gile, fozoror nomaz foijjó, zuhuror nomaz foribólla mouka no de óito gile, añáre añáttu onore onottú buzá foribó de. Añár fozoror nomaz kobul no de tolla, zuhuror maze mosjid goríbolla mouka no fai de. Afsus há foribó. Allar hañsé giriya zari gore, Allah, añí zuhuror nomaz foittó añí kiyólla no faillám? Cúba sára añár fozoror nomaz kobul no. Allah, tui añár fozoror nomaz kobul gorí lo, zuhuror nomaz fori no fari, toratori toratori koza fori diyóre, Allar hañsé át tuliyóre, mogforotor dua Allattú maga foribó ki no foribó? Zettór maze tui mogforotor dua magiba, zuhur ar tesara rakator maze, one diya foila rakator maze, Allah taala tuáñr gunáre fori no fare de ottór maze, tui zodi koza ada goríyóre, tui át tuillo, ora ottu ki át tuille? Foristaye át tulibó, tuáñr át tulaloi, foristar át tulaloi, dua loi muwafakot ói dite gile, tuñí koza goijjó de, koza yián ada fori diya foribó háli, koza gorí diya foribó háli. Kitab ma leké de, manúic uggúa nomaz no fore, yián Allar hók óileyo kitab ma kanun hísabe leké de, manúic uggúa koza, koza goille ze sáza dibo hoiye, koza gorí di baade ze ekkán sáza ayetor, íba toba goijjé de gile sócca tobai, koza gorí baade, toi manúic íbar guná maf gorí dibo hoiye de, koza fori diya foribó amake añí hoó de. Hotóra. Hétolla zará zuan óiye de, zuan bái bondú ól asó, bilkúl nomaz koza no goríba de. One buró ói giyó goi, tuáñttú ni ek kutulite koza gorí diya zaibo no ze? Monot no táke, fori diya no zaibo. Fual háiye, hín amake koza gorí diya foribó hoó de. Allah maf gorí dite. Hétolla mor muhtarom buzurg dustó ól, fordanocin maa boináil ól, zuan bái bondú ól, murubbi hazarat ól, Allahu tabarak wa taala añáráre de onoráre ze ekkán imanor baade sobse foila kiyór daitto diye de? Imanor baade kiyór daitto diye? Nomazor daitto. Nomazor daitto zehón Allar bonda bondi falon goríbo, fottíkka amol Allah taala sóhi salamot zate Allar dorbarot kobul óibo, alhamdulillah. Nomazor daitto falon no goríbo, manúic íbar fottíkka bála amol nomaz no fori goijjé de gile Allar dorbaror maze manúic íbar amol yián kobul no óibo. Kobul no óibo. Héte bare Allah kore añára de onoráre fañs wokto nomaz, yián Allar zimma, Allah diye de zimmadari buli buziyóre, zendilla Allah taala añáráre rahám goríbo buliyóre, guná maf gorí dibo buliyóre, doroza kúli dibo buliyóre, fañs wokto nomazor bútore beggún dahái diye ki no de ze? Ei yíanoré, ekín de biccác kolbor mazé zomairé, Allaye Hozorot Musa alaihissalamoré hétab gorí goríyoré hoiyé mane, anewala ummot beggúnor talimolla bóliyoré, yían kolbor mazé rakíyoré, manúic ókkol nomaz kaza no gorí, kene daitto falon goré. Yíanoré de asé, Allah tabaraka taala Allar rahmotor sodkaye, añí edde onoré hotá yían zanai diyí. Tóile zana mota amol gorí dóite gile, añí edde onolla faida ekka ekka zane beci asé, beci faida asé. Hé etebare Allah goré añára edde onoráre, mane ziya, Kuran ar hadisottú muktasar babe zettarán hoilam, hettarán modin amol goríyoré, hás gorí imanor baade imandarottú nomazor daitto, yar baade oinno amol zin asé ín, ziyán goríba, zelane mehénnot goríba, zelane cesta de fikir goríba, fottíkkan fikir, fottíkkan cesta, fottíkkan de asé tuáñr jan mal kurbani Allah taala kobul goríba, alhamdulillah. Tóile kobul goitté ki corot? Nomazor ada, nomaz ada gora foribó. Nomazor baade fottíkka amolor mazé lami faribá, Allah kamiyab goríbo incállah. Faribó né incállah? Allah goré añára edde onoráre, onorár félaiccúr mazé hoiyí, nomazor daitto falon no gorí dóite gile, dormo Islamoré íbaye ki nac goríya, ki dóngco goríya, naki dormo Islamoré manúic íba ujala goríya de? Hé? Íbar dinoré dóngco goríya buli hoiyé. Nomaz dóngco goillé, nomazoré dóngco goijjé de no, tui din Islamoré dóngco goijjé de. Nuksan ekka ekka óine beci óiye de, beci nuksan óiye.